Hello mayam, channel asibu nungshibiduna Rashi Phal tabiriba channel punapu ahanba maktada ikokno na khurumjari ngashidi sahigi oiba Rashi Phal haibadi 2024 gi oiba sahigi Rashi Phal adu pathok sarake channel asibu nungshibiduna subscribe tawiramba amadi video asibu like tawiramba kawbiganu ahanbagi Rashi asidi Mes Rashi Sahigi oina graha rabi guru Mes Rashi ahanba haubani senthok lambi yami sading yamde khara khajik awaba phagani lalol itikki maramda sendong kharadi lei lengak loi singidi wakhal nungai roi aningba kairi tawi mahiroi singidi koisatnaba wakhal lei pakhang leisa kangbudi sayet nagani haksang gi phibam mit nakong nungai roi mathangi Rashi asina Brisha Rashi yeknaba yami aningba amana hoiduna chatli lalolitiki oina sendong kaya leite si launa lemba lei lengaki oina di matha sagadori yeknaba na misau sangi mahiroi singidi sayetnaba mina yengthiba pi pakhang leisa kangbudi aningba da chatli ariba anaba khara haugalli mathangi Rashi asina Mithun Rashi Thaudo wathok kungba sel lakpagi matik sading yami maru opan singi mating di phangani anauba thabak paikhatpa yagani lalol itikidi sendong yamna lei lengak loi singidi asawram kai wakhal su lepte mahiroi singidi singsep thagadauri pakhang leisa kangbudi sanaba thungnaba lei yeknaba mangani haksang nungaigani mathangi Rashi asina Karkat Rashi sahigi oina Chandrana ningthau oibanina Rashi sida pokpa midi kanaba pi lalol itikki lamda khajik kanagani yeknaba yami lengak loi singda ayat akai lei pakhang leisa kangbudi sanaba thungnagani haksangda asik athin lei tusin tasinba lei mahiroi singdi misau sangba lei pathak thongbaga sayetnaba lei mathangi Rashi asina Singha Rashi sahigi oina thabak inkhangda misau sangba sayenaba khara lei lalonba sendong leite lengak loi singidi matha sagadori pakhang leisa kangbudi onthak onsin tawduna matam manggadori haksang nungai roi ising yaifamgi sakri leigani mathangi Rashi asina Kaina Rashi lalol itikki maramda sendong lei thabak inkhang honabada kanaba phangani lengak loi singidi masing mason naigani singnaba kaya pokani pukning leitaroi pakhang leisa kangbudi aningba khara pangthoi mahiroi singi oinadi hoya phabadi ikaiba nangba lei haksang kaya nungai roi pukning itau tawi mayamda aina pathok sariba Rashi Phal asi 2024 haibadi sahi oiba Rashi Phal aduni mathangi Rashi asina Tula Rashi thabak inkhang shuba nombada mayai oina leiri asinba amadagi senjau chatkadauri lalol itikki lamda khara makhai kanagani lengak loi singi maramda ikai ki dagi thabak matek pangthokani pakhang leisa kangbudi marakta sawatnaba lei haksang di yekhai thingaiba lei mathangi Rashi asina Brisha Rashi thabak inkhangda mai pakpadi lei karigumbada tokthok asira khanba lei lalolitikki lamdadi sendong khajik lei lengak loi singi maramdadi wakhal itau tawi pukningna singnabadagi sang yengningba yawi pakhang leisabi singidi sayetnaba leigani haksang di mayai oina lei arappa maphamda chatpa phatte mathangi Rashi asina Danu Rashi thabak inkhang shu nombadi sayetnaba lei lalolitikki maramda sendong leite lengak loi singdi sayetnaba matha saba leigadori thawan misak leifam phatte pakhang leisa kangbudi ikai ki nangi lam satpa koithokpa pangde mahiroi singi oinadi muknaba lei sang yengningba khara lei maidi kya pakande haksang nungaiba khara watli mathangi Rashi asina Makar Rashi thabak inkhang su nombada kanaba lei migi mateng khara phangi lalonbadi sendong khara leigani lengak loi singdi athapagi mateng phangi laikai gi wathok
ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯑꯅꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯁꯧ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥಶꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥಶꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯔꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯕ ꯂꯩ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯊꯩꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯔꯥಶꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯟ ꯔꯥಶꯤ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯏ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯩ ꯊꯧꯌꯥꯝ ꯁꯨꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯒꯜꯂꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯊꯩꯔꯞ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯐꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ